Nasepte a lian 4. Peter le John in mipite tungah thu a gengen laitakun, siampite, biakinn picing makaipa le Sadusi-te va pai uh hi. Sawltakpite in Jesu ah misite a thawhkikna mipite tungah hilhin a tangkona un amaute a lungzingsak mahmah hi. Amaute in Peter le John man uh a, nitak lam ahih manin a zing ciang dong thong sungah a khum uh hi. Ahi hangin amaute thupuak a za mi tampi in um uh a, pasal 5000 bang pha ta hi. A zing ciangin gamukte, upate le thukham siate Jerusalem ah a kikhawm uh hi. Tua lai-ah tulpi Annas om a, amah tawh Kaiafas, John Alexander le a dang tulpite innkuanpihte zong a om hi. Amaute in Peter le John a mai uhah dingsak uh a, "Bang vangliatna le bang min tawh hih bawl na hi uh hiam?" ci-in a dong uh hi. Tua ciangin Kha Siangtho tawh Peter kidim a, amaute kiangah, "No gamukte le upate aw, mi pawlkhat tunga migitna nasep hangin amah bangci dam hiam cih thusitna thuak dingin tuni-in ko hong kisam ahih leh, note le Israel gama midangte khempeuh in hih thu thei ta un. A dam siangsin sensa note mai-a ding hih mipa pen note in na kilhlup uh. Ahi hanga Pasian in misi pana a thawhkiksakpa Nazareth mi Jesu Khrist min hanga dam ahi hi. Amah no inn lamte nolh suang, inn tungkhum suang a suak ahi hi. Midang khat beek sungah hotkhiatna om kei hi. Ahang in eite kihotkhiat nading van kikhupsin nuai-a mihing tungah kipia min dang a om kei hi. Midang khat beek sungah hotkhiatna om kei hi," a ci hi. Amaute in Peter le John a hanna mu uh a, laisiam lo mi mawkmawk ahih lam uh thei uh ahih ciangin, lamdang sa-in hih mite Jesu tawh a omkhawm uh hi, cih a phawk uh hi. Ahi hangin cina a damsakpa uh amau tawh dingkhawm a muh theih manun bangmah a gen thei kei uh hi. Tua ahih ciangin Sanhedrin panin kihemkhia dinga thu a piak khit uh ciangin amaute thu a kikum uh hi. Amaute in, "Hih mite bangci ding i hi hiam? Jerusalem a teng mi peuhmah in lah na lamdang thupi khat a bawl uh thei uh a, i nial nading lah a om kei hi. Ahi hangin tu-a ban hih thute mi lakah a kizelh beh nawn loh nadingin kham ni. Hih min tawh mi khatpeuh tungah thu a gen nawn loh nadingun i va uh hilh kul hi," a kici uh hi. Tua khit ciangin amaute samkik uh a, Jesu minin thu gen a, a hilh nawn het loh nadingun thu a pia uh hi. Ahi hangin Peter le John in, "No le no kingaihsun dih un. Pasian mitmuhna-ah Pasian thu sangin no thu kong man ding uh koi man zaw ding ahi hiam? Ahang in ka muhsa uh le ka zaksa uh thu gen loin ka om thei kei uh hi," ci-in a dawng uh hi. A nasia zaw-in tawng uh a, tua khit ciangin amaute a paikhiasak uh hi. A piangsa thu hangin mi khempeuh in Pasian phat uh ahih manin amaute in gawtna a piak nading uh a khensat thei kei uh hi. Ahang in a lamdang taka kidamsak tua mipa kum 40 val upa ta hi. Peter le John a kikhah ciangin amau mite kiangah paikik uh a, amaute tunga siampi makaite le upate thugen khempeuh a zasak uh hi. Amaute in hih thu a zak uh ciangin a aw uh sangsakin Pasian kiangah thu a ngenkhawm uh hi. Amaute in, "Thuneipi pen Topa aw, vantung, leitung, tuipite le a sunga omte khempeuh na bawlsa ahi hi. Na nasempa ka pa uh David kamtawnin Kha Siangtho in na gen a, bang hang minamte heh a, mite in a mawk napi sawmsim uh hiam? Topa langa pang ding le a sathau nilhpa lang pang dingin leitung kumpite panmun la-in gamukte a kikhawm uh hi, ci hi. Hi takpi hi. Herod le Pontia Pilat in Gentile-te le hih khuapi sunga Israel mite tawh kimukhawmin na sathau nilhsapa, na sathau nilhsapa, na nasem siangtho Jesu langpang dingin kithuhual uh hi. Amaute in nang vangliatna le nang deihna in a piang dinga a khentat kholsa bangin sem uh hi. Tu-in Topa aw, amaute hong tawnna ngaihsun inla, hangtaka na thu a gen dingin na nasemte hih theihna lianpi hong guan in. Na nasem siangtho Jesu min tungtawnin cina damsak a, a lamdang limte lak ding le a lamdang tuamtuamte hih dingin na khut hong zankhia in," a ci uh hi. Thu a nget khit uh ciangin amaute kikhopna mun a ling hi. Amaute khempeuh Kha Siangtho tawh kidim uh a, Pasian thu hangtakin a gen uh hi. Thu-umte khempeuh lungsim le ngaihsutna kikhatin a om uh hi. Amau neihsate kuamah in aituamin nei lo uh a, ahi hangin a neih khempeuh uh a neikhawm uh hi. Sawltak Peter in vangliatna lianpi tawh Topa Jesu thawhkikna teci pang uh a, amaute khempeuh tungah hehpihna tampi tak a tung hi. Amaute lakah a kitasam a om kei hi. A hang in, leitangte ahih keh inneite in a hunhunin zuak uh a, a khot uh sumte sawltak Peter khephungah koihin a kitasam peuhpeuh tungah a hawm uh hi. Cyprus pan Joseph kici Levi mi khat, sawltak Peter in Barnabas hanthawnna tapa cihnopna a cih uh mipa in lo khat a neih zuak a, a sum paipihin sawltak Peter khephungah a koih hi.